Dia 14 de agosto de 2023, Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál kontinua atualiza informasaun ba ita hotu ligadu ba akontesimentu dezastre iha territóriu laran tomak. Hahú husi dia 8 to'o ohin loron, durante semana ida. Durante semana ida ne'e akontese dezastre ho tipu anin boot, inundasaun mós, rai-halai, ai-han uma, ida-ne'e tipu haat ne'e, tipu haat. Akontesimentu ne'e akontese iha munisípiu ualu, inklui RAEOA, Aileu, munisípiu Aileu, munisípiu Baucau, Bobonaro, Lautém, Manufahi, Liquiçá, Viqueque no RAEOA. Totál dadus husi tipu dezastre haat ohin ha'u temi iha munisípiu ualu, inklui RAEOA ne'e. Totál família ne'ebé afetada, ka uma ne'ebé afetada, hamutuk 40, 40. Ho ema, ita-nia maluk lakon vida ema neen-tolu, ba semana ida-ne'e. Tipu dezastre ne'ebé mak barak liu ne'e iha kona-ba anin boot, ne'e, agora daudaun anin boot ne'e iha akontese iha munisípiu lubuk ida, Aileu, Baucau, Bobonaro, Dili, Lautém, Liquiçá, Manufahi no RAEOA no Viqueque, hotu kedas ne'e, ne'e akontese tipu dezastre ne'ebé mak haree husi gráfiku akontesimentu ba tipu dezastre ne'e hira ne'e, boot liu ne'e iha anin boot. Iha husi munisípiu hirak ne'e, ha'u lia ba ita-boot sira katak akontesimentu sira-ne'e. Maibé mós akontese ne'ebé antes de dia 8 de agosto ne'e akontese tiha ona, iha balu mós akontese fulan liubá, maibé iha semana ida ami hetan fali informasaun husi autoridade munisípiu sira, autoridade protesaun sivíl iha munisípiu sira, i ohin ami fó sai fali ba ita-boot sira. Iha munisípiu Aileu, iha postu Remexio, suku Asumanu, aldeia Lorolisa, iha dia 6 de agosto de 2023, ne'e akontese anin boot, sobu komunidade nia uma ida. Iha suku Fada Bloko, aldeia Liquiçá, iha dia 28 de julho de 2023, ne'e akontese anin boot no sobu komunidade nia uma ida. Iha postu Laulara, iha suku Kotalau, aldeia Ornai, ne'e iha dia 5 de agosto de 2023, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha postu, ita bá fali munisípiu Ainaro, deskulpa. Ainaro, postu Ainaro Vila, iha ne'e informasaun ne'ebé kona-ba estragus uma, Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál la hetan informasaun, maibé hetan informasaun postu Ainaro Vila ne'e. Iha suku Soru, iha postu Ainaro, aldeia Giorudu, ne'e mak ita-nia sidadaun balu, ita-nia maluk balu, ita-nia tiun balu lakon vida, ho nia naran Luis de Araújo, idade 70 anos. Ninia kronolojia ne'e, nia bá to'os ne'e, nia bá to'os, mas durante loron rua, depois nia la fila, entaun família sira hamutuk ho autoridade lokál sira, ho PNTL, no mós autoridade protesaun sivíl, sira buka hetan fali ita-nia tiun ne'e iha to'os laran, maibé nia iis laiha ona, mate. Ne'e dia 7 de agosto, dia 7 de agosto de 2023. Iha munisípiu, ita-boot sira hatene durante ne'e ida munisípiu Ataúro ne'e, tuir governu liubá, ita sei konsidera katak ne'e munisípiu Ataúro. Ne'e foin primeira vez sira relata, hato'o relatóriu mai kona-ba akontesimentu balu ne'ebé mak akontese iha ne'ebá. I foin primeira vez ohin loron akontese. Iha postu, iha munisípiu Ataúro, postu Ataúro, suku Beloi, aldeia Usube Masu, ne'e iha dia 11 de agosto 2023. Ne'e ai-han komunidade nia uma ida. Sira hato'o relatóriu mai uma ida oan de'it ai-han. Agora, ba munisípiu Baucau, iha postu Quelicai, suku Waitame, aldeia Gugulai, ne'e dia 7 de agosto 2023, akontese anin boot no estraga komunidade nia uma ida. Suku Gurusa, aldeia Wadapuru, ne'e dia 2 de agosto, ne'e, antes, ne'e, dia 2 de agosto 2023, akontese anin sobu, anin boot no estraga komunidade nia uma ida. Iha suku Gurusa, aldeia Euafa. Ne'e iha dia 16 de julho, fulan liubá, 16 de julho de 2023, akontese ai-han armazén, dapur, ne'e? Maibé ita-boot sira hatene katak, tuir dekretu-lei nomor 7/2021 ne'e labele konsidera hanesan tama iha kategoria rekuperasaun ruma ne'e. Iha munisípiu Bobonaro, postu Bobonaro, suku Lurba, aldeia Gumer, iha dia 8 de agosto 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha postu Maliana Vila, suku Holsa, aldeia Belikau, iha dia 6 de agosto 2023, akontese anin boot estraga komunidade uma ida. Iha postu Quelicai, Cailaco, deskulpa, postu Cailaco, suku Purugua, aldeia Heda, ne'e dia 8 de agosto 2023, akontese ai-han komunidade uma ida. Iha munisípiu Covalima, iha postu Suai Vila, suku Labarai, aldeia Holba, ne'e iha dia 4 de julho 2023, akontese inundasaun no estraga komunidade uma tolu, ne'e ita-boot sira hatene, iha dia 4 de 3, iha fulan liubá akontese, ita bele kategoriza iha nivel kontinjénsia, ne'e, la'ós kalamidade, kontinjénsia, i estraga ema lubuk ida mak afetada, i ida-ne'e relatóriu mai fali katak iha dia 4 ne'e sei iha uma balu ne'ebé estragu i ita seidauk konsege identifika, entaun foin mak sira seidauk konsege verifika, entaun foin sira haruka fali informasaun mai. Iha postu Maukatar, iha suku Holpilat, aldeia Hatu. Ne'e iha munisípiu Covalima, postu Suai Vila mós, ne'e? Suai Vila. Iha munisípiu Covalima, postu, ohin Suai Vila, agora postu Maukatar. Suku Holpilat, aldeia Hatu, ne'e dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai no estraga komunidade uma ida. Iha suku Holpilat, aldeia Nainare, iha dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai no estraga komunidade uma ida. Suku Holpilat, aldeia Leogore, ne'e dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai estraga komunidade uma ida. Iha postu Tilomar, iha suku Biseuk, aldeia Wala, ne'e dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai estraga komunidade uma rua. Iha suku Fohorem, aldeia Fatuklaran, iha dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai estraga komunidade uma ida. Agora ba iha postu Zumalai, iha suku Lepo, aldeia Lepo Kanua, iha dia 4 de julho de 2023, akontese rai-halai no estraga komunidade uma ida. Ne'e ita atu informa ba ita-boot sira katak iha Covalima ne'e kuaze informasaun ne'ebé maka akontesimentu ne'ebé dia 3 no dia 4, liuliu dia 4 de julho de 2023. Iha munisípiu Dili, iha postu Cristo Rei, suku Becora, aldeia Motaulun, iha dia 6 de agosto de 2023, akontese anin boot estraga komunidade uma ida. Iha postu Vera Cruz, suku Vila Verde, aldeia Terus Na'in, iha dia 6 de agosto de 2023, ne'e akontese anin boot no estraga komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Baucau, iha postu Quelicai, iha suku Waitame, aldeia Gugulai, ne'e dia 7, oh, lae, deskulpa. Deskulpa, deskulpa. Di'ak, ida-ne'e, ohin ha'u lee fila fali, maibé Informasaun mak ne'e de'it, deskulpa ha'u lee sai de'it. Iha munisípiu ualu ho tipu dezastre oioin haat. Atu informa mós ba ita-boot sira katak totál dadus ne'ebé maka família afetadu husi Janeiru mai to'o iha fulan Agostu ne'e totál ne'e iha 2120, 2120 família ne'ebé afetada ou uma ne'ebé afetada. Husi família ka uma ne'ebé afetada ne'e, iha ita ne'ebé konsidera ona hanesan tama iha parte rekuperasaun, simu materiál konstrusaun na'in-rua, iha 150, 150, maibé agora hela de'it ona iha 1063, iha 1063, ne'ebé mak sei hela seidauk be nasa, seidauk rekupera. Agora, iha husi Janeiru mai to'o agora ne'e iha 30 pessoas ne'e, iha 30 sidadaun sira ne'ebé maka lakon vida. Kona-ba intervensaun husi Autoridade Protesaun Sivíl Munisipál, munisípiu hirak ne'ebé mak temi ohin, munisípiu ne'e inklui RAEOA, ne'e kuaze apoiu emerjénsia sira fó hotu kedas ona, i kona-ba materiál rekuperasaun ba hirak ne'ebé ami dadus foin tama, ita-boot sira hatene katak ita sei tun fali, ekipa konjunta sei halo reverifikasaun ba uma hirak ne'ebé mak ita bele kategoria, konsidera no kategoria, kategoriza sira iha kualkér kategoria, aat natoon, aat totál ou aat kmaat. Ha'u sente informasaun mak ne'e de'it. Obrigadu ba ita-boot sira hotu. Iha pergunta ruma. Ita relata ne'e katak iha 40 e tal, la lenda ne'e, na'in-tolu mak lakon. Mas ohin na'in-tolu maka iha, na'in-rua seluk ne'e iha ne'ebé? Oh, ida lakon vida. Oke, oh, ilo. Lakon vida ne'e iha ida Ainaro ne'e ba to'os ne'e, no ikus mai hetan fila fali, ida fali iha RAEOA, iha RAEOA. Ne'e señór naran señór Januário Fui. Ne'e idade 27 anos. Ne'e akontesimentu tama nia ba taa akar. Entaun akar monu ba fó nia ulun rahun ne'e. Ne'e nia akontesimentu. Agora, ida fali Likisá, ne'e Tibar. Tibar ne'e ita-boot sira hatene informasaun ne'e mak saida agora daudaun ita hetan mate-isin ne'e iha duni estrada tuan ne'e. Karik ita-boot sira mós akompaña, i agora daudaun ita la hatene mak tanba saida, maibé polísia sei halo hela investigasaun atu kronolojia mate tanba saida. Ne'ebé na'in-tolu lakon vida. Deskulpa. Oke, ya. Imi fó hanoin no fatin ba be. Kayak kole ba Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi biban ida-ne'e atu fó alerta nafatin, fó atensaun nafatin, fó hanoin nafatin ba ita hotu, liuliu ba sira ne'ebé mak hela iha foho lolon, atu bele kuidadu, atu bele atensaun, tanba anin boot bele mós sobu ita-nia uma ka bele mós halakon ema nia vida. Parte foho lolon, no mós ba iha tasi laran tanba anin boot, la'ós tan de'it udan mak bele laloran boot, maibé kuandu anin boot, signifika laloran mós boot. Ne'ebé ba sira ne'ebé mak iha hala'o atividade ruma iha ka viajen ruma ba husi illa ida ba illa ida, kuidadu atensaun nafatin tanba anin boot no bele estraga ita-nia vida, bele mós halakon ita-nia vida. Obrigadu barak ba ita-boot. Preparasaun parte Protesaun Sivíl, liuliu kona-ba kondisaun meteorolójika, sei mosu El Niño. Sin. Predisaun tuir meteorolojia, sin, ida-ne'e. Sei akontese, i agora daudaun ita sente ona katak iha ona bailoron, ne'ebé ba oin, Ida-ne'e kompeténsia husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika informa ona ba ita katak sei ba aban-bainrua akontese ba oin, sei akontese ida naran bolu naran El Niño ne'e, El Niño. La Niña mak ita foin daudaun ita hasoru ona, iha dia 3 no dia 4 de abril. Ba oin sei akontese duni ida-ne'e, ita hein katak saida de'it mak informasaun ne'ebé mai husi meteorolojia ne'e tuir siénsia, tuir predisaun ne'ebé mak husi meteorolojia deteta, i informa ba ita hotu, i ita hotu bele atensaun nafatin, tanba dezastre ne'e ita uluk, ita mak tenke kontribui uluk ba ita-nia an. Saida maka atensaun espesiál? Sin, sin. Ida-ne'e mak agora Protesaun Sivíl sei nafatin ba oin koordena ho ministériu relevante sira, atu oinsá mak bele haree took karik bailoron naruk ruma, bele mós afeta ba la'ós ema nia vida de'it, maibé mós ba ita-nia plantasaun ka ita-nia ai-horis sira-ne'e, sei koordena hodi servisu hamutuk hodi antisipa oinsá mak bele ita lolo liman ba malu bele rezolve, ka mais ou menus bele hatán, ka mais ou menus bele kontribui netik oinsá mak bele ita atu haree labele iha tan afeta ka, labele impaktu ba ita-nia maka.